Muy buenas chicos, bueno, hoy hemos cambiado esta cadena que une los dos árboles de levas de esta culata de un motor 1600 HDI con su tensor patín. Le hacía ruido metálico como si tuviera pues taqués o algo de inyectores que a veces claquean, pues era esto. Tuvimos que sacar el culatín de arriba y cambiarle este kit de cadena, que viene un kit con la cadena y el patín tensor, y ahora pues suena como tiene que sonar un 1600 HDI.